Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja 1 January 2025 or mazé añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla buli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctó tuliyóre, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist e loiyóre, hondila gorí larái gorédde yían onorá zano. Hon sokto cítor mazé, murar mazé, za faibálla honó kiccú nái de halotor mazé, soboror sáñte hondila hoctó gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka no zane. Ar zetará dehér ítara hoi farer. Ótolla bóliyóre añár fura Rohingya koumoré hoóir, onorá hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yíanottú honódin añára fissá no zaiyum. Hár halotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Rohingya koumor hók Arkanor zomin asé, yían hár halotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Rohingyar koum loi, Rohingyar hók loiyóre Rohingyar incállah abad goríyum. Yá bade añí añár soldier ziín niki, añár commando soldier ókkol, añár fidai soldier ókkol, añár fidai mujahid ókkol, añí onorá loiyóre mukáteb, tuáñra zindala goríyóre, hoctó goríyóre, zedún duk tuliyóre, Arkanor zominor mazé dhothi asó Rohingya koumor hókolla bóliyóre, añár tamam mujahid sáñti ókkolóre añí salam pec gorír. Añí tuáñrattú yían acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikka soktottú sokto mukabela goríyóre, incáallah, ar e zalem Mog iínoré incáallah fúrai felaibá bóliyóre. Zetará niki jhút hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyóre añí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír muúmikka incáallah kuwotor sáñte muúmikka bori zaibá de, hár halotor mazé mari zaibá de, e Mog bagi iínoré inti fúraibá de incáallah. Aró añí ziín niki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó añí soborolla Allah subhanahu wa taalattú dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorouk. Ar iínor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorouk, ar ahérator mazé Jannatul Firdausul Ala nosib gorouk. E hotá loiyóre añár hotá furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.